Di malam yang sunyi, suara aneh terdengar dari lantai bawah. Rina merasa penasaran dan memutuskan untuk menyelidiki suara itu. Dia turun perlahan, jantungnya berdebar kencang saat mendekati pintu. Pintu kayu itu bergetar, seolah ada sesuatu yang menunggu di dalam. Dengan keberanian, Rina membuka pintu dan melihat kegelapan yang menakutkan. Tiba-tiba, suara itu berhenti, dan suara itu sangat hening. Rina merasa ada yang memawanya dari dalam kegelapan. Dia berbalik dan berloncat ke atas, merasa ketakutan yang mendalam.